Church Chikupawui pastor, church wui khararnaobing, members saikora, nathum saikorali Japanwui mathun eina 2021 zingkum hi khamahaiya Vareli khangapamva Varewui sokhami chungmeida matuithuiya zingkum ngasāranu kaji salam hi khare sāda mida lei. Ningshilāka, pastor na mathālāk eina introduce sālaga hāngmihaira, 2020 zingkumli kathāda zatrāhaokhala kaji, lockdown haokaphok eina, yaron kathā sikhala, turing kathā hila kaji tharan, ojā nawui vangla machāmarali, yaruiwui vangla machāmarali, langmeida ngalei mungda khaleibingli kakai kashila sāhaorali, risk la zangpapamda lei, kajiwui vang eina tour la kachungkha mathāhaira, chili khamataiya ishiwui leadership training hi ajava Ojā Yangkahao eina Ojā Shimreingam ani khanili tamchithei khavai hi machukhai kasāna, kha chila cancel sāhaira. Mataikhangatei akhanala ishiwui Kumbeiwui assembly la mapam ngarumkhuida, audit la kala budget la hina kajila maleimaleida khaleina. Chieina yaruina zatrākahai kum chiwui kasak hapta mida zatvākida khalei, ajakum zingkumwui kachāngbing atambingli mathāmeida zatvākhavai, kachichāwui vangla seihā sāmisa, Japanwui vangla seihā sāsa, church wui vangla seihā sāmisa, pastor bingwui vangla seihā sāmingarok sāda leida khui. Dimapurwui Tangkhul church bingwui ngachaili jiakha kharara hi nashi church na. Kala aja pastor sāda khaleibingwuili chilala experience sāmeikap kaji, langmeida senior sāmeikap kaji hiya nashiwui pastor hi papam. Arui ngathor hithāda secretary wui tour khare sāda hili kazang hi, hiwui vangla kala zingkum hiwui vangla khamahaiya. Mayarnaobingna jiakha zatra jihaorali, khamathāna da sānkhui. Pastor na kahāng thāda nathumna Japanwui vang saklāk eina phaningmiserda lei kaji hi sānkhui chiwui vang ningshilāka, laga arui ngathor ningkashi akha mahāngkha hi ning mapenphungra, kha kaikhanala ai chinaoli kajila leisāpai kha iwui vangla riplāk haowa. Arui ngathor pastor eina chānjam ani khani mangasunkhuisāni kaje ili, i hili sangki kaji upai maleisāmana, khiwuivang khala jiakha iwui gari chi zingkum 10 lang singngaida complaint hi kahaophok kahai kathāla start sāda mazathuda, yo, kathāda sanglusi, miwui auto vaikhuisi chilala pharak tāmeira, atam kaimeira, ashiwui hi, chithāra, mili contact sāyang, oh, ishila chithāda zatchamhaira, khuiramhaira kaji hila leingarok hao. Ina naolāk eina pastor li ngasun kaja, ai, ishina phaningmiga da, chānjamli chikota sāda, pick up tāsākhui khamina. Ningshilāka, Varena somiranu. Leikhameiya church, rarkhameiya church wui ningkhalik khami kaji chi matuikakhui ngasai. Kaikhawui vang eina kateonao chili pick up sākhui nganao kaji chili kaji mong eina sālapai, pick up masākhuisāsi chi i hili marāsāmara. Ningshilāka, ringphālāka. Okay, arui ngathor ithumna machukngarumki kaji tuipam hi, Bible pāmida pāshokmihaira. Ajakum zingkumwui seihā fasting sāngarok haira. Kachikathā shimkhurva Varewui mangāli hi sāra kaji promise sākahaila leida leira. Oda khalei ungshungmilāklapai kajiwui ningkhalum zanglaga zatda khaleila leisālapai. Kaikhava kathāni khala chang, seihā kasāhairama kajila zangsāpai jina. Ninglumda zatvāsa. Vareli question masānganaosa kaji hi hāngranlāk kahai, hāngpailāk kahai, kala khalatta remind sāpailāk kahai. Okathuili okthuida khalei Bible na hānga. Nathumwui malung kharing saikora awui pāngli horsanglu. Ana nathumli yangmilāka. Yangmira majimana, yangmilākda lei. Malung kharing saikora chi awui pāngli horsang. Na iwui malung kharing, worries and anxieties, Varewui pāngli horsangda leila? Kala ana yangmilāka kaji ning khanganung leilākda leila, zingkum zingkum zathaokhai. Okathuina, phasā kāi, phasāwui demand kayākha rāi. Phasānava malung ringkhangai kayākha force hina suida leira nali. Atmosphere wui eina, masi masāwui eina, ngasotnaowui eina, o khikha community vākwui eina, kasui kayākha rāra, malung ringkhavai da, kha na malung, nawui malung ringki kaji saikora chi, Varewui pāngli horsangda leila kaji hi. Ithum kachichā khalatta khamachuk atam sāsa, seihā sāsa. Proho Varivara, hāngrokda khalei tui hina. Hi nawui manglāna Peterli kasatmilaga kapi khangasaka tuina. Nawui tui ngasāhaoda nawui manglā chili ithumli rākasatmida phaptākhui ngasakmilu. Nali ngapammeida, nawui ningyāng khaung chili ngarongmeida sokhami mirin 2021 zingkum hi okthuivākhavai sākhuilāka. Jishuwui ming singda seihā sāna. Amen. Aeroplane katong mi zangkap haira. Tong khareli khi phaning. Kachihui rai, malung kharing rai. Yo, nongmei theilu thāda, ngaleiwui eina paikākahai. Vātālākni kha mavātālākni khala kaji makathei. Khareli kaji, kakhaneli ai, khangachān kajiwui maong thāda ningli rai. Plane chili khikha hapkhano, seikakhui marālei. Atam akhali Imphalwui eina paishok kahila, ngathorli seihā sāngarum kahaina shimlila. Plane li kapamlagala seihā sākahaina, Varivara iwui khongkhavāna theiserra da, iya gari tong, katong kajida thāda seihā sāi. China i ngachida lei kaji pa maningla, kashok kazang Varena theiserra kajiwui commit kasāwuina da, khuiya iwui ningli. Seihā sālaga, kapamda seihā sāi, plane start sāi. Tulihar Airport wui eina paikahai. August kachāng ngasāhaida, zingrot kha khalei atam ngasāhaida, kaphung atung chili khalāli yangvā kacharsi eina cover sāda khalei thei. Plane chi yangva kapaida yangda window wui eina kapaida khikha matheithuwa. Charchina muiya muikā zatkahai mamaong chi. Kha zatvālaga masāngla plane pa chi jet engine maningluwa. Da chuikā khavai yang eina hotnai. Yukta hiya, katei thang paikakāwui maong maningmana, si i pilot maningmana, kathāda plane na kathāda zatran, gari na kathāda zatran kaji machine wui hiya kateokha idea leisai da, window wui eina ngareiung. Mayāmang thāda, leimang thāda ngapāno. Khaleilaga thingrong kaphungwui, thingrong chi kakhalāda, lemlāk, thāda nganailāk eina, awui eina hiwui ngatar eina vāchicha, awui eina vāthetlāk eina hi kuprak kahaina kajiwui ning hi rai, kha plane chi teokha eina kahikai. Yo, pilot pana leichui pa hina, chuida zatda khaleina da khuilaga, rākasuilaga, yang eina sirei kakā mo. Chieina asang kakā thāda hithāda khangachāwui mathā mo. Atam chitharan, kachihuila zanglo window wui eina yangshoklaga, iwui khanukli kapaida, ngareida, chipa chila, mi khini kataringlaga, pamsā, khangateibingala yangsā khok khok window wui eina mayang, tāthu. Chili iwui ning hili i khalatta kakhāng khāngki kaji. Plane chila thā, ina i khalatta hithāda khāngakha plane chila khāngmeiki kaji maong thāda. Ningli akha rai, inala plane li phungngachon thākahai, ning thāda akha rai. Ina khaleilaga khangachā eina zatthuihai, iyao, Rosary. Pastor la sārāhai, sirārakhong hila, laga mission hall li hithāda zālaga, ngathor shongla shimli, avā katoshiwuilila, fellowship ngarumkhuilaga, devotion ngarumkhuilaga, iwui vang special seihā sāmi, mass spoken prayer eina. Plane hiwui seat lila kapamlaga Varivarana da theisera, chi khaningaira. Akhon masokla seihā kasāna. Laga plane china hithāda nemda zatda khalei chili, rāda khalei feeling chi khi, khikhala manuishikhangai, ya ho. Rosary, khararnaowui ning thāda jong, malung rāringkhanao khaningda, Varivarana na mashapmana, ina khangachonki kaji maong thāda feel rāda khalei chi, khikhala da lesson akha tammi. Kala 1 Peter chapter 5 verse 7 pa ningkhui. Nathumwui malung kharing saikora chi Varewui pāng khorsang. Ana yangmilāka kaji. Rosary ina kayākha sakta i khalattawui vang phaningda khalei. China Varivarawui chili compare sāsākida va. Ina i khalatta phaningda khalei chili thukmeikhar, sakmeikhar, leishimeikhar, mahomeikhar da yangmida khaleiya. Haokaphok eina, aruila kala naolawui atazanlila yangmida khalei Varivarawuili surrender sāhaira kaji mirin testify sālaga ringlaga khiwui vang malung ringda kaji ning hirai. Gari katongbing. Shongfana mashuna kahai tharan kala idai. Hina garili ngachonki kaji khikhala maleimana. Driver li ngaveng thangmeiki kajila khikhala maleimana, phasā ngatingda khalei chi. Lemchotna. Lem tension na. Langmeida doctor bing, scientist bingli ngahānsi kaja, nawui malungli, nawui khaksuili, nawui phasāli sākazut leisāra. Khalem eina. Nawui manglāva gari pa chili, nawui kashok kazang gari pa chili horsanglaga katonghaira. Gari china vāshileo kashileo ringki jingdaola. Kachili, thukkhamei pava Varewui pāngli horkasanga. Ili lukhamashan manga eina huikhuihaira, china i ringda khalei, i maningluimana. Kha Khristana iwui lungli, kala ina Khristawui lungli ringda khaleina. Shokkazang saikora Varewui kaphaning chieina vaira, malung ringkhavai maleimana. Kakazāla rāla Varena theiya. Kha Vareli hāngsanglaga request sāramo. Kathālala Varena hi pa hi phāmeiya kaji chili, ina kachili yamhaora. Gari katonghailaga, ai, iya Purana Bazar wui eina Chingsoram vāzangki jilala da gari kakai jilala zatkhavai maningna. Bazar tālaga bazar tālaga gari tongla, tonghaora dala. Kha ithumwui mirinli malung kharing eina gari akha muma khi tonglunglaga gari ngakailaga zatki kajiwui ning phaning kathā malung ngailāk kahai, ngarolāk kahai, irangpai. Malung kharing. Vareshi kasāli, huimihaira, pran luishithaira, i Khristawui vangna chi kahai mi china. Situation rārāda lei, ot chi rārāda lei, chi rāshokrada lei kaji hitharan hili, awui ning wuklungli, Vareli kachiham chiwui eina, shaking sāthui kahai chi. Chiya, yarui saikora gari akha tonglunglaga, iya, iwui gari, iwui portion va yangkaikhuilaga, hiva vāhaoki, Naharbari vāzanghaoki kaji kathā. Meiteibing thākha oithokpa natte jira. Ntā kapai maningmana jira. Okay, shumei jira. Malung kharing hila moreina. Vareli na mashapmana, Vare. Rosary ina themmeiya, ina chungmei manākhuishapa, chipa chilila ina yuikhuishapa. Varena mazanglala kachiwui maong kathā rāya. Ongnainaona. Oh, ashinao chiya IAS pass sāhaira chi kaji tharan mi tuk chila iya, chikahai. Khuikami samphang chikahai na testify sāhaira. Kajipa china kha hormei kahai tharan, ningli tuktak tuktak chida leikhalei. Ei, kathālala, iya, mashi changnao ko, pheisā changda leira, chithāda leira kaji tui matui kahai. Khalattawui hili malung kharing or anxiety or khikha yuikashi hina rāzang kahai vang Vareli, Varewui gari pa hili horpung zanglaga, Cho, kha ina kali vātāni khala. I chili su phungruma. Machirar kaji Varewui gari chili. Mashichanrar kaji gari china kaingai kahai mong thāngai. Ei, iwui mirinli tolop hi teongai. A pastor sāda, o clerk sāda, o choir master sāda, o chowkidar sāda teongai. Chihaida, otpam chiwui khayaina, mili side income phākazat, gari ngakaida zat, tonglaga maikei ngateida, direction ngateida zatra iya kajiwui mong thākahai masai. Ithumwui president wui Rosary mina samphangda khalei hi thingphangā mangla. Ye. Khamui hāngphangā eina mi thingphangā langli thongkashap kashapa Varivara chili, iya Varivara thingphangā mangne. Nawui thingphangāwui, thingphangāli phākawuiwui pā chiyala, khanarnaobingwui thāda cocktail sāmongna kaji thākahai china. Ot khangateili, leikasāli, second hand leikasāna, ot chi kasāni, chi kasāni kaji hili full time mithuihailaga, commitment mikahai pā chiliya, atam mathāda mamikharar. Malung kharing control masākhuithurakha, Vareshirinwui lungli sāzatpai kachungkha lei. Mili machungkasangngaimeimane, machungkasangngaimanei. Teoda samkaphang chitharanlila tātungki chimong hao. Chungda samkaphang chitharanlila langshokki chithākahai kaji hi rāzanghaowa. Kachichā khalatta ningwuklung kapeo yangsiaruki kaji atam lāka. Arui hāngi. Okathuinava, okathuiwui tui einava, kala apong einava, phasā kahaoda malung ringkhavaiwui resource hi songsaida nonrāra. Indo-Naga peace process nei. Oh, COVID-19 wui vang eina hinei. Oh, yur eina yur mayangthei khangarokwui vang eina hinei. Opinion ngatei khangarokwui vang eina hinei. Bazar wui aman kāda khaleiwui vang eina nei. Kala yaron ngalā leikashiwui vang eina, o technology vang kasuiwui vang eina malung ringkhavai kachungkha leiya. Malung ringsa jiakha, kha ithumli hokakhuiya Varewui tui hina hāngda khalei hina yangakha, malung kharing saikora iwui pāngli horsanglu yaomo. Kala Paulnala awui testimony na ngasoda, ina ringda khalei hi i khalatta maringlei. Kha Khristana iwui lungli ringda lei khaleina ji. Iwui pheina kazat maningmanei, kha Khristawui gari lungli yarui katongali tātonglaga zatda khaleina. Brahman akha eina hāngsa jiakha, Bible na malung maringnalu kaji hi apong kachungkhali kahāng samphanga. Kha ithumna akha ningyangsa. Jishunala kaphungtungli tamkachithei tharan, nathum khi zāra, khi mangra, khi ngavaira, kala phasāna darkar kasā khi samphangpaira kajiwui vang eina malung maringalu. Akhamawui vang malung maringalu. Kha Varewui wungram chi phārimeikaplu. Chithākha nathumli katonga ngarumsangmira. Promise lākta, ngashit kahai lākta. Ngashit kahai hi Varewui khangashit, tuingashit lākta. Ithumwui Vareva masormanei, makapikmanei, tuingashit mangapatmanei. Mikumo nawui ngasotnaobing, shimkhurwuibing, tuingashit ngapat kahai leisālapai. Kathāda da, ai, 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 thākahaina, chili thākahaina. Sorngasaida hāngrok. Kha Varewui chi maningmanei. Ngashit kahai, ngashitmi kahai chiwui vangna ningshimiki kaji ngasai ithumli. Jishuna kahāng, nana worry kasā, nana malung kharing chiwui vang eina nawui problem chi ngacheishappa kaji hāngkashap mi leisārala? Nana gari tonglaga, garina hithāda khalei, hithāda phasā ngatingda khalei, plane na nemnada zatda khalei, tuingasakngai ngai hithāda. hithāda khalei china plain tuition kaji maningmana. Nawui problem chi solve sāki kaji maningmana. Nana ngating zatda leiakha, gari chili mashitkasangna, driver chili mashitkasangna, pilot chili mashitkasangna, plane mashitkasangna. Kala nawui manglāli, nawui mirinli situation pa china Vareli hakkhamei thāda khuikahai chitharan chi, Varewui kapen vāda mirin mirān kahaina. Varewui pāngli khorsang haiakha, ana yangmilāka. Yangkhami chi Varewui chingri kahai chi nawui iwui wuklungli sangmi. Okathuina kungkung kangkangda ngatar sālapai. Mai concern mikhavai pongva kayākha resourceful sālāk eina rāleira nawuili, nana Vareli sanghaowa jiakha, nawui vang eina mibingla comfort samphangkhuira, okathuiwui sipkasā kayākhawui lungli. Otsak kashok tharan, anxiety hina, worries hina, kala khangachee khangacham hina overtake sāhaiakha, ning hina blank sāpaiya. Ngacheenhaiakha, kala mibingli leikashi, mibingli phaningkhamiwui ning hila marāleimana. Kha Vareli hāngsang haiakha, ot kayākha zatkashi, situation kayākha rāsālala, ithumwui resourceful sālāk kahaiya Vare hina, nawui through eina resource work out kasā hi rāshok kapamhaowa. Nana anxiety maleila, worries maleila, ning nganungkhung eina okathui tharanna, okathuina nali suilaga makhiwui tharan okathuina nali question sāra. Ya, Mister So and So, rosary nawui hiya, rosary wui otsak hiya, mang khamolo khala, hila chila shokta lei kathālala, khangachee kaji hui iya kajila maleila, pung thāda pamda lei, porhum thāda thuli kasai kapamda leiya. Tui chāda matuira, suira. Rumor kayākha spread sāra, kayākha khanukli matuimira. Kha mibingna matuida khalei, mibingna suida khalei pa china khamtai maningmana, nana so long as nana Varewui direction chili commit sāda, nawui malung kharing saikora awui ning ngavāsangda leiakha, ithumwui mirin hili okathui hiya uncertain sālāka. Kathālala Vareli, Jishu Khristali theikahai na hiya being certain in an uncertain world na, nawui mirin hiya. Rungsingkahai mirinna, marungkasinga okathui hili. Chiyuikakhuiya mirin ringda khalei china. Mangāshong hi, khi shongni khala kaji matheimada malung ringkapai thāda okathuina present sāsālala, na pava thuikahai atamli certain sāhaola. Varena nali kathiwui eina kanmiya, moreiwui eina ngatangkhuimiya kaji past hi leihaola. Kala ringrapda khalei mirin hila Jishuwuili certain sālāk eina rungda khaleina. Kala nali morei kathiwui eina khāngkakhuiya Varivarana hakkhameiya sāmikahai pa china atazanmakla ngangkhavai maleimana kaji hi na leihaola. Paulna Corinthnaobingli kapi khavai china va, 2 Corinthians chapter 1 verse 10 li kapikahai lei. Varena kathiwui eina kanmihaira. Kala ana kanmimira kaji shitsanga. Kathiwui eina kanmikahai, sakmeikap kajiwui chieina nali lumashanmida shitkasang chiwui vang kanmikahai hiya. Aja otshotna kayākha ngungang ngungang chila khalei chilila hakmeikhar kahaina, huimikahai china. Thākha atazan pa chi, vāki kaji pa chili vā tamki kaji mirinwui angarit lapaiya, kathi lapaiya, okki kakazā lapaiya. Chiva chilila, ana ngatangmikahai china weight leimeikharda nali ngatangkhuilāk kahaina, ili ngatangkhuilāk kahaina. Hi testimony. Vareshiwui testimony here, past, present, future. Hi khaleina. Hiwui vang eina ithum comfort kasāna, ithum comfort samkaphang, ningkhalum samkaphangna. Malung kharing rāpaiki chithāda khalei tharan, kala kachikathā kasaka rārāli kaji tharan, malung maringkhavai kathāda sāmameikhala? Kasaka situation rārāda lei kaji tharan, imayurwui vangla, Indo-Naga peace process wui vangla seihā sārai. Seihā sāda khalei chi, mai ithumwui concern na, ningkakhari khalei papamei. Kha seihā kasā chi kathāda seihā sākhala? Saikorali ningkashi eina ngasoda seihā sāra, pomira, pokhuira, pora, Varewui mangāli. Ali nawui ningkachāng, nawui wuklung, nawui darkar, kala mibingwui darkar chi as it is hāngchitheira. Kaikhava Varivarali Bible tamchitheida chang. Oh, Noahna chikathā atam chitharan, chithālāk khao, khao Varivara china hithālāk khao, oh, hithāi. Varivara, iyo, Noahli hithālāk, iyo, mathei chi marāna jilala. Marāna manungngai jilala. Bible tamchitheivākahai, theology tamchitheivākahai, thākahai, mavā jilala. Kha, semkasang, phorkasang pa china, ari pa maningla, rosary i hi, rosary ina machuklākda khalei, ina ringrālākda khalei, ina nailākda khalei, ina mihun kapda khalei chiwui maong eina as it is eina Varewui mangāli horsangki kaji sāi. Kala chiwui lungli ningkashi miphungra Vareli. Mashokrangmada khalei chiwui vangna ningkashi miphungra, nana Christian li zangkahai, nawui mi samphangkahaina kaji nawui seihā. Palongna future wui vang ningkashi mikhala? Ningkashi khami kaji hi mikumo eina mikumo, ningkashi khami hili arui honna. Iyo, mipa chi ningkashi mi kathei, iyo, tui hāngkhui kathei chang. Mathānaiye, hemnaiye chi. Kaikhanala, chipa chiya, ningkashi khami chiya, aphurpaina, achukpaina, wonluila, ngachāsanglui kaji maong thāda decoration la kala perfume la kakap thāda ningkashi mida lei. Ai, suiza na lei ko. Ning rihaode. Ningkashi khami hi. Mamikatheibingli, ai, changphut lāke, mangunāke, kajila hāngro. Kha Varivarali ningkashi khamiya, mikumoli ningkashi khami mathāla, Varena ili moreiwui eina kanmila, chiwui vang ningshinai. Ina ringrākda khalei hi, rosary i hina iwui kaphaningmang eina iwui phasāwui rao sālaga, manglā hi vāshimānki kaji, sāshimānhaoki kaji hi iyavo. Hili kānlaga hemmeikhar kaji nawuili leilākmo. Phaningkhuilaga, mashiwui vangla ningkashi miranei. Mihun hina miss masālākla tuktak tuktak kapchingda khalei hi, nana ina maphaningsanglala, shirin michingda khalei hiwui vangla ningkashi milākki kaji sāi. Varewui eina free gift eina samphanglāke. Kala ningkashi khami, Varewui mangāli ningkashi mithei kha mamithei khala kaji hila khangateilākne. Abrahamna Vareli ningkashi mi, kala Vareli wui tekhamatei phongshoke, masotmi. Ali promise khami chiwui vang eina, Varena ali, nawui naotun hithāra, sirā yākha, shikongwui shithui yākhara, o hithāra, hithāra, kala nawui naobingwui vang eina okathui katongana sokhami samphangra. Varena ngashitmihai. Ngashitmikahai chiwui vang Vareli, ngashitmikahai chi akhala mungsungranglaga, wui eina Abrahamna Vareli ningkashi mihaodei. Kala Abrahamli Shitkasangwui avāva dala hode. Nawui kazāt kazāda khalei chi, nava raimi ngasakngaina haida, iya Varivarā raimilāklu se kajina. Kha raimiakha phāmeira, maraimiakha, hiwui eina kazāt, hiwui eina matakhak kahai phongshokra jilala, Varewui kaphaning chiwui eina nana ngatei sereikhui kapai la maleimara. Awui kaphaning lung chiwui chili. Kha nali demand sāda khalei hiya, cho, Vare nawui kaphaning china paimi. Ina Sirarakhongli pastor sāda leilakha, ayi akha hi marlāk eina kazā kahai. Kha ningva mathingrik kahai china. Ina, cho, ayi, nawui kazāt hiwui vang eina kathāda seihā sāmi sāngai khala. Ayi china mangkum kāranglaga laongalāva china, ishāvali raichaokhuilaga okpailāk eina okthui vang ngasaklu kaji hi pongai kajina. Nao chili kasā, inaolāva kasā pamla, nava matheimana. Pastor ina pokhangai vang, aja chang khaksui kupkahai jilala, akhama kupkahai jilala, Varewui kaphaning china paimi ngasaklu kaji hi ungtākhavai seihā sāngachonlu. Imangna ning mangarokna thura poki kaji. Hiwui eina railala phāhaira, thihailala phāhaira, Varewui kaphaningna. Kala awui kaphaning chili ngarongmeida pokhuishap khavaiwui vang manglāwui pangshap milu kaji hi pongkachon kaji. Avana china china naopa chi thilāk haoki kajina, Varewui kaphaning lungli jiakha ishi Tangkhulwui faith story va, akhon va, concept va va. Cho, Vare nawui kaphaning lungna jiakha khon kashi samphang khavai thāda horpum zangkahai ningvā haoda, shimkhurva yawui chichā phokala, pupu china. Machi khaksui mazatranglaga seihā sākhui khalei chāphok kahai se. Nawui iwui mirin. Worries, malung kharing china. Iwui kaphaning hina mungngaida Varivarāwui program pa hi limang kashi khuikapai. Varivarāwui gari chili matongrumkhui kapai thākahai rāshokpai okathui le. Ajakum zingkum, khamahai zingkum, khamahai jiakha secular wui tuina hai, sokhami zingkum jiakha khamahai jiakha, mikumo i khalattana kula secular sālāk eina Varivarā mazanglala mahai phunghai kaji mong thākahai kaji sense la khuivākahai mila lei, chieina khamahai majise kha, sokhami zingkum ngasāra, ngasāka, mangasāmakhala kaji hi, nawui iwui horkasang chieina. Pohaira. Pokahai kala Varena ngashitmi kahaiwui lungli, phainai sālaga zatmamanda lei, chili, shongfa chili zatmamanda lei. Hili Vareli jo, nana sāmilākra, nawui eina kaphā khuirālākra kaji, Vare iya shitsang chaowa, nali ningshiya chiwui vang, nawui ming tekmateimeiranu, nawui kaphaning eina paimilu. Kala nawui kaphaning eina khavai chiwui lungli, narao i hina ngarongmeida zatshap khavai pangshap milu. Pan seihā sāda leiakha, chithāda sāshapda leiakha, mai, Varewui sokhami, Varewui sokhami mataimida tāshungmilo. O, khiwuivang khala jiakha, Varewui side la katonga yes. I don't know, maleimana, doubt. How will it be wui question maleimana. Yes and amen. Chili kakapila mazangluimana, sorkasangla mazangluimana. Great is thy faithfulness kajiwui laa chi tākhameina. Kha chili mazatthuraka, what a friend we have in Jesus' name. Oh, what needless pain we bear, all because we do not take it to the Lord in prayer. Nana ina malung kharingva hina capture sāpihaida kakharam va, khi kashiva, kokhi kava, false security kaphā, false comfort kaphā va vāthihairaka, unnecessary darkar masā kaji khangasei kachungkha rāra. Khiwuivang khala jiakha, Prohowuili seihā kasā eina makhuivā. Varena nali, Varepina nali mahānghaimala? Varena nawui mirin eina mahāng mamatutkhui ngasakmala, nali mahorhaimara kaji hi. Mahorhailākmara. Yaoi, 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 seihā sāmi, sāmi, sāmilāklu, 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 chiching kaji maram chiwui vang. Seihā kasā hilila temptation kavāna. Mei, seihā sāthumra, kha seihā kasā mirin chi ungshung khavai Varewui ningkachāngwui apong chili ngarummeida okthui khavai sāphungra, leishingarokphungra. Ishili huimilu, ishili mayarmilu jilaga khongnai vāshina lungkhuina katāngda khalei. Seihā ngarok khangaronga, mirin kasāla prayerful mirinna jila. Khongnainaona yaoi yaoida zatda khalei chili. Ashiva, okathuiwui kazat tangda, iya manglāwui vak machipaimana. Kayāngphungra jila seihā kasā ungshung khavai ponglāka. Mi kazāda khalei chili vākhayang jila, nawui mirin zingkum hi sokhami ngarongmeida ungsamphang khavaiwui, ungtā khavaiwui lāka. School fees mamithuda, ya, future career katonga kaphaorali da, kali vākhuiusi khanada, phaningla makakhuibingli, nana vāmi kasang chi. Nava seihā ngarongda kasā mina. Sokhami zingkum ngasāki kajiwui apongli ngarongmeida kazatda kasāda khalei. Worries wui eina, malung kharingwui eina yuikhui kahai mibing chiya, miwui kasakla theimi. Kaja, ya, milaga ishi kānluihaosi kaja chang kajiwui kashivang kala kakharamwui ning mazangphangmo, Varewui mangāli horsanghaikha. Ana henrihaikha kajiwui ningla mazangmana. Varewui mangāli, Prohowui mangāli, nawui iwui malung kharing horsang theimikhavai sāsa, ningshi eina soda. Okathuina kayākha sura, nali suisang suitāra. Situation kayākha rāra, chakashi. Khangachee ngacham khavai kayākha rāra. Kha nawui mirin hina certain sāhaiakha okathuiwui, okathuina mida khalei khangachee chili Varena henriphāra kajipa hina supersede sāthumra. Seihā kasāli, ningkashi khami eina ngasoda seihā sāsa. Ningkashida khami kajipava, mangā shongwui matheivārang kajipa chilila, arui ina certain sāhaosa. Khiwuivang khala jiakha Varivarana ungtāmira awui apong eina kaji hiya, nali ili kashi kahai apong tungli leisāra. Ya, kazāt rai mini, kamarai mini kala thāda seihāva sāhairanu machipaimana. Kazāt chiwui eina thilapaiya, ringshoklapaiya. Varewui kaphaningna. Khamsang theimisa. Nana thukmeida seihā sāda ringshokmeiki jila maningmana. Nana paimeida seihā sāda thimeihaoki jila maningmana. Varewui kaphaningna, kha Varewui kaphaningli ngavaoda zatsa. Gari chili nana kating tarailaga tonglala, kasākha ning nganukhung eina tonglala, gari chi vāshungki jili thāda vāshung papamara. Unnecessary pain shokphungkhuisa malung kharing eina, kala worries eina, anxieties eina kaji hāngkhangaina. Saikorana ning sanglāk eina nganāmi vang ningshihaira, Varena somida 2021 zingkum hi phasārinwui ponglila, manglārinwui ponglila, katam kasā ponglila, ot kasāsā ponglila, yuikakhuiya sokhami, paimida machukakhuiya